Nah, sahabat YouTube, ternyata usut punya usut udah siang banget ya ini waktunya ya. Buset deh lo tuh aki-aki. Udah dapat sekembu. Tuh dia. Oh dia, ternyata gua berempat kemari. Ini mah daerah kekuasaan ini mah nih, kayaknya besok gua mau samperin lagi karena emang banyak banget. Nih lu liatin tuh. Nih sahabat YouTube, kalau lu mau tahu mah nih, ini alhasil nih ya. Buset, dapat sekronjo. Aduh. Wah, elah banyak banget. Widih. Pokoknya ini mah lumayan dah dapat ini. Tuh, dapat 50.000. Mana kaki? Tuh, ya kan? Pokoknya ini banyak banget ikan ini. Pokoknya besok mah ada yang mau mancing kemari, ayo dah kita anterin kemari nih. Tuh posisinya tuh. Tuh. Liatin tuh. Di tengah-tengah gitu. No dia lagi no ikan no nih. Ini ikan ini. Ini dia nih yang pakai topi ini. Yang dapat nih. Nih, yuk kita intip yuk, kita lihat yuk. Tuh. Tuh sahabat YouTube, busut. Waduh, mantep banget ya. Wah, ini mau udah kagak gagal lagi nih yang memancing kemari mah. Gratis. Tanpa dipungut bayaran. Punya channel dapat enggak itu? Yang punya channel dapat. Nih, liatin gue tutupin pakai sendal. Orang-orang pakai keronjo, gue mau pakai sendal. Tuh, yang punya channel gak dapat. Bismillahirrahmanirrahim. Wede. Ya kan? Ih, segar bener ini mah. Wah, ada yang mati satu, ngap-ngapan. Mendingan kita inin aja. Kita apa namanya? Kita pindahin. Oh, liatin kaki. Mana, Ki? Duh, tuh, wey, pokoknya seru banget guys, seru banget pokoknya mancing di sini mah. Ayo, ikanan lagi lapar. Angkat dulu itunya. Tuang. Ini biar kagak mabok. Weh, pokoknya lihat tuh, dapat ini 10 kilo mah. Banyak guys. Nggak sia-sia nih kita merantau ke daerah Cina. Daerah Cina. Babakan. Tambak. Wes. Yuk, kalau belum dapat sekarung kita berempat belum balik. Come on, kita lanjutin. Nah, sahabat YouTube, gua punya teman lagi satu nih datang tuh. Ternyata dia keliling-keliling cuma dapat 10, tapi banyakan di sini kan. Nah, ini pengen tahu nih berempat numpuk nih tuh. Tuh ada 4 orang gentet di sini tuh. Pengen tahu nih siapa duluan yang dapat ya. Ikutin terus nih, pengen tahu kita intip. Ayo, pengen tahu dia orang berempat siapa duluan nih. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Seradang seriding nih. Ayo Neng, makan pancingan kita nih. Ayo. 1. Ini udah dipantengin ini. 2. Ya. Tarik. Wah, ternyata masih ikannya nih masih ngumpet-ngumpet nih. Padahal kita ini udah seru banget ini mancing, udah berempat nih tuh, sahabat YouTube. Tuh, mana unjukin? Unjukin. Mana? Wes, ternyata dia yang dapat ono sebelah sono. Aduh, mancing berempat dia yang dapat nih. Ini mana nih? Ayo, come on, ayo. Ja. Weh, girang dia. Weh, dapat ternyata. Wah, aki-aki mau digayain. Tuh, oke, buset deh lo. Yuk kita intip. Tuh, ternyata. Weh. Ternyata dia juga dapat, tinggal gua ini yang belum. Kocok lagi, kocok lagi, kocok lagi. Nah, nasi tinggi-tinggi. Lanjut. Wah, gentakan kayak gitu ternyata kecil, lundu. Aduh. Sepi, nggak ada job nih. Umpan udah habis. Nah, sahabat YouTube, sini deketan. Karena waktunya udah sore. Jancing gua off dulu, besok gua sambung lagi. Di sini emang galakan karena waktunya udah mau menjelang sedikit asar. Jadi kita pending, besok kita terusin lagi. Nih, lihat. Kosong. Berarti kita beres-beres. Dan gua tutup aja ya mancing kali ini, moga bisa bermanfaat buat teman YouTube, dan inilah al hasilnya. Noh, ntar kita lihat. Bang Ahmad dapat nggak? Banyak nggak Bang Ahmad dapatnya? Wow, coba lihat Bang Ahmad. Buset, kira-kira ada berapa kilo ini Bang Ahmad? Paling ada 5 kiloan lah. 5 kilo. Ini ikan apaan Bang Ahmad? Ikan jair. Ikan jair semua. Wow, mantap. Ini rencananya buat apa ikan jair sampai banyak kayak gitu Bang Ahmad? Buat buka puasa. Buat buka puasa. Wes. Oke, sekali lagi. Ya. Mancing mania. Mantap. Weh, nah tinggal A Afif nih, A nih. Ayo A, coba mana ikan lo A? Banyak nggak ikan lo A? Coba lihat. Wow. Yuk kita lihat tuh ikan dia kayak gimana. Wah, ternyata banyak banget ikan dia. Widih. Coba lihat sini A. Yeay, buset, sekali angkat gila jos. Pokoknya bentar dikirim ke Palembang. Wes, mantap nggak A? Mantap. Ini rencana buat apa ini kita ikan? Ya, buat di itu. Ah, buat goreng? Ya. Wede, buat goreng garing ya. Dan ini banyak banget guys. Ini paling banyak nih, super ini dia, paling banyak. Jago kayak gini guys mancingnya nih, hebat hebat hebat. Pemula pedah. Gimana caranya? Oke, mancing. Jos. Kapan kita mancing lagi? Ada waktu besok bisa. Besok kita mancing lagi guys. Oke, ikutin terus channel Ade Gagal Tenar. Moga bermanfaat dan bisa menghibur. Terima kasih udah bisa ngikutin. Kita pulang. Selesai. Nah, sahabat YouTube, kita pulang. Cheers. Nyenternya ke sono no. Nah, sahabat YouTube. Nih, pulang. Ternyata di sini kobaknya ini banyak banget ikan nih. Pokoknya besok kapan-kapan kita datang lagi kemari ya sahabat YouTube. Ini tempatnya daerah Tembak Sumur. Dan gue pulang. Oke, kita pulang. Waktunya istirahat. Nah, jalannya nggak di center jalan. Nih, jalannya kayak begini nih sahabat YouTube tuh. Makanya ikannya banyak gitu, nggak ada yang mancing. Jalan seperti kayak gini, jadi kita turun. Turun. Dorong. Karena memang jalannya seperti ini nih ya. Jadi kita harus jalan kaki. Nanti di sono kita itu lagi. Mancing hari ini udah selesai. Dan gua sama teman-teman sama tim pencari ikan pulang. Terima kasih udah bisa ngikutin. Sebelumnya mohon maaf mancing gua emang beda dari yang lain. Dan karena jalannya memang agak sedikit renyek. Untungnya tidak hujan. Kalau hujan bisa berbahaya. Hati-hati Bang Ahmad. Pulang. Strikmania mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Sampai jumpa. Channel Ade Gagal Tenar.